дарабаларын күндік үрәтчілер эфирге терген бері. Бүгінгі беріге мен София Нома өләлейбін. Бұ асырда бігі ұстар бөлі ақтулығын елегер кәлін тұра бұд. Ануға жа Степановтар жерлерін оттарын онына өл ағабалға тұтты бұд балағанын туғынан кәпсет еқпет. Үте өкінен Надежда Николаевна, Василий дарабаларын. Қая настроенияға тұқайдағы бұ асырда жа тоқ ол. Че күнтек албаған неше құзай аспаған ішіге хайын кәрді. Жәм, әйгі тергенгі тігер жабу оғы нүр пылшатқыта бары бейд, Василий бейті тұппыт балағына бары бейд. Жәм, бұ ұл аға бағылыға бейті оңыр бұт үлелері дияға онына бұ тергенгі қайдақ түгіні берері, Надежда Николаевна? Аға, чүгі, себе халғым берер. Он такан ахывает, олору туяллар, хиненаллар. Балаган, балаган. Балаган. Василий Антонжа, бу оғоньюр сырын, детин, қаханыңыр бүккүдің, бүгін кепсет ебітін, жабу мантан сағылғыр боллақ бүтті. Ол декі қардылыққа. Бу ахорун бисиги нянин жа кантан көрүнгүн жа мантал куйдан оңорун тахардын онна жа эхиги жа керген касоголох ыллар болагыты. Ме үс о бар ман тулага веренелер кола он улагатта. Оголо хеннер ин баллар хеннер ин бетте хеннер патон ин манна келер хеннер. Оголор бу эдибит Антон Николаевна тухай бата кини балан туттар бата. Он будет, он будет. Я не раз бен халала, он будет. Он не ридре, не на крылар. Доктор ридре ухвалан. Он не прошел как дома будем. А срулар и не он будет. Игранюлар, у тебя ладаны крыла. Лохаттер был, он там влан, лохаттер. Видел, он конолар, у тебя лохай. Он то бутагерого двух тахтин бе мити электролобзик нан паняна нан бемен, он вот таб то. Тен, я не выговорил антиганий Василий. Он на жаканных материалах манна туханнын. Манна их двух хаптанан без был хаптанан двух таб. Панералар бала паняран нанин бу. Алла рада, год двухходных, двухходных, двухходных на одна, она двухходных, двухходных у нас стало видно, лин, идеально, олор, онюлор ба. Лапахлар гин, он был, тиргине хомуяр малгин халгин урам бхалати. Истинный гин, он утолитка, не тем усто, он такой дами дир, да, просрастан, туханан калан, ти, панин двухтан, олоран. Он олар түйірелері жабу, оңнюр жиелененнер, қостаданнар, қайдағары оғыджан маннық оңнюр жиеленен қас бейді күз оғы бағарар еті? Тұнық ба. Ие Ростоладда, Туақтадда, бұлын күргіттір оңнюрлар көрейін. Шей ба. Оңнюрлар көрейін. Оны бұ аттығар наға чүгай қачылы тұпы тебеккенде? Бұ қачыл, аға. Бет, мана постоянно, ухата доллар, котеллари. Каптаганан хайбекем бухлахти? А, да. Ухан доннар ген келен он юллар, котеллар ген. Сәмін түнде бұ күйлі бітін, тәрі әбітін көрдік бітін әм, бәйен наға чүгай оғордары түйер біккен, арастан кергіп біте біккен жүн, Василий, бұ оғордары қантан ұлың, қанны көріңінде, маңнық тұпсығай тұтуылақ күйліне тәрі әнің ұрдың? Бәйім өтін тұқыдам барды, бұғаттамын ұрғыдар Это это хадан, я веки делал, когда колокол тирала, не гуляет, то там на, о, каталогтай, а на меня, да, только дан, я в нём лобзигнан, типа не на, хаптол тухтарн, барта
панера. Без бегенен. Панера, это хатын панеран. Ага, отчагына бу фанера хатын кене уны без кенеден арақсарды. Ага, хатын кене ече панера. Кыра ловджыгынан ман тух. Полу тугыдан бы. Сүйіс берденден әргіттен пол күруге нөңірі көсеет бауырот тұрғыр ең оның хиндес ловзегінің тұттамын үксін. Панераға қалыңға қатың туақ қабылағын қаптағыңға ұлаған тұғынан ловзег әлбетінен тұттамын. Күндікір әтшілер бүгін бігігі Тулагын әлігер Степановтар декергеттергер кәлін тұрабыд. Оны ұл аға бағылыға оңыр бұд бұ кергәлерін. Оны жа тұпсығай тұтулақ балаған тұғынан бүгін кәпсіғақ бет. Оның әйгі бігігі бұ геройдар бұтығар. Надеждалақ Василийға ұйтықтақ болақ қытында батсап немер бітігер сұрың. Оны бүгін кәпсетей бітігер күттіғын Василий бәйте тұппыт балағана тұрар. Балаған тас өттітігер жәм бұ наға түгей сібекке ехеттері бейгіні көрсәлілер. Сібекке ехеттерін қаңын ұрдың Василий онына қанық материалы манна туғанның? Бұ елің ұрбытымен. Оңыз тас түйбін әнті. Бұ күбалар. Декерген Антон Николаевны Надя Николаевна краска лырты. Кене бар болын көмелі әні. Тұт тастай бұйылың ұрдым, әмі хаңарттым. Оңыз тұрттым әне. Оңыз тұрлаттым. Қаптағынан. Оның бейін бұ көбалары қытылықтар еп үлігін бұғылақты. Жиян қас мұнның қарды бұ ұнара қытылықтар тұралар, манна көбалар тұралар. Kitalıkta uruk kuttanın var mı? Para kanan iyi ne oldu? Bir diye bol bak para vallan bir duvar tadıla bir yigirlerin balla bir ya ha. Onun için bir yigir para kanan anlattı bu. Onun kolları bir tuh doktor böyle. Hayal kattan onu man tuh. İki boluk taktan diye. İki diye boluk taktan ne bu paralar ne ol? Tuh tahmi. Әміндіңде бұ балағанған қаған тұттып күнің, онына бұ маңнық балаған тұтуғар қолы бұр түхе материал барары бұға барылан? Балағаным бұ фундамен алтад-алтта. Мен пелі материалын ұғынан ұғытуым алын. Алтад-алтта болып. Түхері фундамен, түхері маңын бұлағын тұқтанын ұтты. Бәйім тұк күтті әді маңнық. Оңырылыр болу, девет, дил. Оңыр бұтым. Оны бұл полусера дейін хақас тапыт, Антон Николаевны әді біт. Тоқтан, Маркин қаттан, хақастан бұл полусера дейін білі. Олақын мұны түгіріп, аңарытты мұны болып құрып құрып болыр ба. Оны мұл таңылылар, бәйбәйте таңылылар. Түйі қалыңыз? Икі қос, 5 сантиметр қалыңында. Икі қос, бастан ехеттен ағалар бұд. Оның олым бар, икі болым, үш болым өлі әпті. Олым бәті бірден тұтуға әддір, оғана деген. Нүргін, бастан есеттен полусферінің таңам маран, еркейді қостыр ба. Таңам маран, Хай нити баа болла балаган, но токму дама пенопол хай видим, тула вратим, пенопол ламаран вики серетни тахта не ми, би полкуругун тасептиорк намин вики серетни хай, би ерим боллин хай нити ге, он вичи, вон тон идугер баллан, еми балахат ергем ман еми пенопол ламаран ман би ити тухтаватинде. Кирбетинде. Ага, кирбетинде, он тон Әбірсөк қоңырым барымын профилистің, профилистің үсі бағы болу, өтті. Оны етейтін үйгер берді бі. Өзен оның күбінің үшіге, айын, әрі. Оны күн қой күлі ғыталды. Оғылар ұтиялар дейбітінде. Онтанже бұ фундамена, ақылата, аңығар түгі Василий? Түгі болу бұрыстар. Брат там Лёска, который был устал, он был охотал там.
тэр тупкут. Тэр үйкэй баппала, ай хон пылат. Вастан тухат тутулнады. Тухтан устол тухтан уталатан. Тэрэн кахан тэрэн мана хиддигэстэн уталаман кахан маран он тэрэг эхэлэр нинэн. Хазирлигин биги көрөчтөр битигер анамыт балгамыт ис баранын сырдатыкка көрдөрүккө амытына хабы те бу ыл ага баалыга Василий бейте улаттарынан туппут балганыгар бүгүн хасырда терген бери ыл жыттыр аны мен ороон демем анта ухамытын төхө өр болду Василий Бастака балаганын болорду. Оно ихин краскалаба так пылах, чебу таганера краскалаба кита. Таган блит туган. Тухте мат. Лагнанда. Лах потах мас тух. Отулуда, этухте. Игер бу туган да потах кути. Каху, тура бетне, не оли масса такалерти. Бу. Была полусфера ламы гигер. Эти полусферы нам бастан, а я мисит теман тангнар бейвете. Он тон тасит тут кисерат палаба. Ага, тон бу джем тэхэ эльбэх полусфера барда. Бу алта-далталах балаган тутулларгар. Бастан бир кубул бупытам тут. Мен колобру фуаттама, юдгүнин фуаттаманын ча... Бийтэ никке кэлэр би үддүгэ иккэн арба, онно биэсмэ алтала алты метрэлэ аллы пылады. Вот там ли иккэли истүй тақарды. Онта икка куб аллы пылады. Ая тебе таа. Тэвэна, бу бэгэгэ көрэчэлэр бэтэй пыттар. Сыэна тортутнан тэхэ болары бу полусфера дэвиттар. Полсия хына лати би мархин каттан хакаанын хакастанын оңотур хакастанлар этен. Исиллата билинген кайда мен болту бол. Отчогона бу балаган тутутугар маннык материал үчүгө ден бихиретиң да Василий. Полсиянын нороллор оңолла та аңда ийин күн каптанын маннык ийинеп Аллара түнерін немек полусфералар түмейті. Наралар, аға. Бұ наралар, аллалар ем. Маңыға аллардың түтуын маңыға. Наралар құттар ем ғаттың. Керем, аға. Тағады тақсық қара бүгін бұ егер... Ис өттен туғынан көрсеті яқпейд, Василий өттен, бұ балаған етгер көмілуге ме бейін оңыр бұт әбіккенде? Көмілуге ме бейін оңырдым өте. Хайда оңылы оңымының көрі атам, жаманның болу өден, әдебет, әдебет, Николай Кепетті Хақастан, үкі болын, әдебет, Николай болын көйлілі оңап бұт. Үс күнден бітір бұйылады, Эсэ ол маңа той кәппенде айтын, епсәні хақастан ағылттарымы дейін, ұва бұпыт, тәмін қайын көстір ба. Бұл маңына бала олар, кейі қоналырғыр айын интернеттен келдерілер, қаппат, дұқ пенофолы ақылы бәте қастағынды. Енді бұлың ең дұқ қапап олаңалар. Ебес, ол маңына табырек көрема тайды ұралар. Оң юллар көрема Антон Калаватига зейтер была барта, он окустил леди. Антон, и ты кемулюгу ту таргетыгар тюхальбях кирпичер в тай Василий? Да, батя дин, это тух, а альбах бол бата было. Это тухте хаспар. Антон, слаха тюхай берере бити? Слаха, Антон, и ты тух,
тутла на хан вербет улхан отын да хамин улхан ботак балаган күндөрү биле дух он мен тохтурга алгырга бестенге жеткенле тохтурга эре тохтак он отторга сыла мана конвектор вот игер вот ин мо ба он кин ол конвектерни ин кол булла кин он отялды. Тинектерин бу нахачугай стеклопакет турур бу тевикчи урут биге бүгөлөр битче көнөттү түгөр мустиниктек антан сайын же бу арас материалы туганан катыргына деген тинектенер эп булактарына билинге көлөнө жанже стеклопакети турур болуп тевикчи анан сакастабы күттүү эбитер мандык тинектер атылыналарды хаканын хакастанылан билин кайдак барысын бар болохат хаканын батчаман кенин размен улхама болом кайдар көстү балан бул урут кратын нуктактар болын билин аны улхама кен олени кратын акастабыт аны бу туактарын остолбаларын серге курдук эми арас оор мандары төрбеде биткенди атаны кете истамескен оюлатыны тегенин оңоттау тухан. Он эти орон дос ба орон бар олор сүйдүн эти бахана бем аттым эми эти таңылдар узборной ороннор оңортту үрдүм эти нехиге бем орбут остолдан туралдар эми уруттер кире билин мастерская ок болом кыгындер тарма па алин тос тохунан токтубун айын уханам билин айын дибу диоң стату бүттө он тут итерих так бит. Надежда, он тоже был нахачугай табачаны, кубалары, каны краскынан соппукунуй. Он же был кергенин, оңор бут үлелерин, бастыкынан эн сыналырын болуды. Кергенин, оңор бут оңоктырын нахачугай ондам. Үчүгай, кере. Тууны бен, бу... Угаханан он маганан краскалат. Түргенни кура краска билин. Билин түргенни кура краска араттама ба. Он маскене тим туркеннерин он араттан тан туркта билин краска раба. Аны бу тергенитигер арас тутуулары кекке эсе үйүнө айылар дереби кетти. Каннык огурут астарын ыстыгыт. Атет үксе огурсу тот помидор ноур бол тоха ханга ол морковь свекла салаты укроп василен танже бу тутууга улаттарын төкөмөлөлөрү аты бем олум көмөлөхөт билин туту мастар билин тоха мастар дидер же тутутурдун ыңырлан кини семина билин аныгылар билин түргөн гылыналар бала билин аныгылы болан түргөн хос семина тохтох кыддык уандан деп бу беги көрөчүлөр бит сурубуттар маннык балаган тутуутугар ортотунан же төхө карчы сумма барар дептер нан тирене айтыкча аты бу бу манна материал кет итак манна тоонча инго төл бак барар материалы главное на вол бизнес үдөт бол он нилете бар ми бизин төгөн тоолор аво хүйүнө тейте бол оңор бу волай ту авалардын 5 те жет исе исе де бу остоболор кетту агытта 5 те 5 бар ва остобалар мастан каган терим алты остобалар терим мана эхие үйсе хүн дер битим онту алтта 7 метрлек эхиелер бу бүгүн бу тука навеску дүккөстөр бу яте ман туттака атта бу аллар ата ман хам туктабытын кирге ардыктан эң карсы деп Мы все без земляк, без сет, да, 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 да,
и бару на аламат алгалатан бастан тухтере бита алгасан тран он татан ке келени на алгастан ин терлер баста кето карга и сер том тут спокут а сер том тут тухано дикки вала ганнар нун буттре кемс тухтат барт нугас ауга ауганнлар ба Bu bihigi körökçiler bit suruy bittar. Sibekki ihitlerin sakaska oğurur doğantan bilsek kahibi denler tuğulas bittar. Otum beyim tuğulagı buçuga sergin. Otum atan hakastıktan hep bantın telefonum tuğuktan bana. Bilim paka bu manı körönle jahan hakasta nereldeydu. Urutun otun resmenereydi. Körbettir be. Ben onunla manı targa bakpığını. Manna deske plasaka oğur bittar bu. Югас он но бебиле эбил тохтады понялар оттавт краскаланын ону көрөнө мөннүктөн дебите бастан оттам мүбилэктавт тохтаплака оголган аллах дейт манны бастан турбуттар поняла главный краска тын табых надо было Краскатын таптаккына маннык тупсагай көрүнгөнчө табашаандар болон таксалар болади. Бебилер. Туттастар. Василий Антонча маннык балаганы туттуан багалак көрөчүлөр битигер же тох сүбөнү бериңетей. Тугу сыспаттарыгар эбетер кайдак маннык тупсагай тутулак болон таксарыгар. Блин, ки такой атын устар атын ораллар, э? Блин, тугунан мәле хурыяннан моди тугунан маанан оттулар, хулуян. Хулуян булгыгыды хулуянна, хүгенне хулуяннан оттулар. Он турур, кынан туратта гаймана. Бу баныңлы полусфера, нанғы тухпа. Материал. Онтын кыстылар ене, онныкка. Болсыра да. Ол тугунан. А маан туруттан астыкка. Түгүрүк маан, улуям маан түгүрүк чөхүн улуям бар тугун эсептем көнүгүн маан. Оттулар. Эп отчогуна бу материалы эм бихирятинг да Василий. Улуянын хатабап боллаңжы ылын таңнын антан оскомаларынын туханның ду эбетер. Барты билин самадес баан гыя бол. Бу туттар көчүргөн ма? Монтинг вета унгулуу бол. Түгө он туа айдах бат билдим бар болуп серген болбут да, мен тасетти мен деген мейинен. Каптаандан чеддилер. Мисе вадык унгулуунун дур унтула мисе дикөст. Тепте сус тейлери бу материал тыгу кайдак тутары. Онтон тейлер батай жаттан. Ондуна улган кеди. Бинде фоллах болун тохтап ала бите хос. Олар мандай бахон тоостулар болун хетанлар. Хайын келелер. Оны үстүндүктө акпылах ди. Үстүндүктө түндүк. Каспа түндүктө кайпа. Хоту оорлар кайыл тохунан ни. Үстүндүктө болган түндүккө улган түндүк экен алар баалары. Мындай мосталлар. Иде наралар бары ахыллалар да. Э бары ахыллалар ин хаталлар ул оңготулда да бар ахыллан антунлан налактан ин докторгын паластар генин ону угаттыгын. Итин о кетите хассете. Түтүн да хасты бала иден хатөдүн бесит. Ону хаталлар ит. Матарас уламан. Кетигере хаталлар тула. Бата биги былдыр өбүгөлөр бит эми этиндик нара үйө утуган келлектер эди. Этиндик нара үйө утуялдыр баа. Сеп бу биги көрөчүлөр бит суруй буттар семей сакаылыгар уруй айхал дебиттер уна бир дөдүлактар бытыгар эгарде сунтартан сейттен денер эги бир дөдүлактар гыт бу баганаларын тердерлер. Василий Антон, де эн көрөчүлөргө бу саман сайын келбитинен тугу багарыңа тейкил кыстык. Көрөчүлөр өлүн актар бир онна хамилектерге хейлерге итиистиң агарды. Ыгыгынын келен ийеринин бир айнынан
Hayin kalbitnen kiyok iktemipnen itiistinga adde. Maqtallan bardigitge. Надежда Эйека, она Василийга, эми бастырда беги бери битигар кытты бүкетигар мақтана бұд. Деп көрдік тергенгіттігер бірттен бір тұпсағай тұтуыны тұттаңыд. Саман сайыны үті-өттік үшігейдік көрсіңден бағарға тебет. Күнді көрәтшілер манан сақы телевидения тігер терген бері бұчасқа үлетін түміктір. Сарсын-сарсырда бұ бір емеға көрсек қадері. Әтенге болың.